Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami, molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Santabi ma amang rajanami, di hamuna hulahulanami. Songon i ma situasi jo dohot kondisi ni tempat on. Di hamuna hulahulanami Nainggolan dohot Sihombing. Sabolaon ma hamu rajanami, alai paima so masuk hamu rajanami, ala naung husuru hami pamoruonnami mamboan podopodoman ni damang on, asa di hamu pamoruonnami. Ndang holan hamu inang na marsitaonon jala na marsak. Asa tapamena saotik. Asa tapahohom acara na naeng siulahononta di manogot ni ari on. Marende baru tangiang sian parhalado, baru marende di na paopathon acara mompo, pasahat hami ma tu bona hasuhuton na pasahathon acara tu hulahulanta secara khusus Nainggolan. Asa tapungka acaranta, tapahohom, kita si Catherine, biar bagus Bapak berangkat, na berangkat itu. Tapuji Tuhanta, marende hita sian nomor 520 ayat 1 sahat tu 2. Partangisan do hape anggo hasiangan on. Holso arsak sahit pe sai manosak do tongtong. Ingkon songgop hamatean tu sude na jolma i. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Ndang na tarpasiding be anggo hamatean i. Ingkon do dibolus be di na laho tu surgo i. Sihirimon ni rohanta hangoluan sogot i. Tapangapul di rohanta angka na porsea i. Tangiang sian parhalado. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Tongtong do ale Tuhan, hami pasahathon hamauliateon tu Ho. Alai pangkilalaon hami do Tuhan, denggan ni basam dohot asi ni roham, Di roha pinading ni amanami on, saluhut na inanami na tinangkonna. Ho ma Tuhan na mangapuli. Lehen roha nami ale Tuhan. Asa boi ale Tuhan, nasida tibu mapalushon sude sitaonon i. Nang songon i ma ale Tuhan, di ulaon nami sadari on, Ho ma pasahat hami, asa Ho ma na manjongjongi. Nang songon i ma ale Tuhan, di angka keluarga, jala Ho ma dohot na mangunjungi. Mangido ma hami ale Tuhan, di angka dosa pangalaosion nami, tarlumobi ma amanami on, asa sisaormu i, asa tama hami gabe hasuhuton pasu. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Mauliate ma di Ho. Amen. Asa mangopo pasahathon tu ulaulanta, pangido parmisi. Hami pangula ni huria. Ala di bijak mangopo tu partingkian tu hami. On pe nuaeng. Ala sahat ma hita tu acara parmompoon. Jadi tu hamuna tulang nami Nainggolan. Tulang, ia na pinobus ni tondimuna on, naeng pamasukonta ma tu ruma-ruma na so pinumpantangan on. Jadi, alani tulang, hami songon angka nompa ni tondim, pasahathon bapa nami on tu tulang, alani pinasahat ma tingki tu hamu tulang. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami. Asa ro tangkas di partangkoan ni mata ni ari, na langsung pamasukonta pinobus tondimuna on, parmompoon on, tu podopodoman na baru i, na sai pinungkaintanganna i. Alani i gabe satingki on pasahat hami ma tarlumobi pahompunta songon pasahaton na tiar. Parhiteanmu martangiang tu Amanta Debata. Asa tiar ni ari ni pinomparmuna on. Songon na sahat ni hata ni raja i. Pasahat. Pasahat ma. Pasahat ma. Uma, Pung Ipal. Uma, uma. Siap, siap. Haul, Pal. Jadi, songon i ma. Dia ma angka boru nami. Dapat itu, Jo. Asa na gabe udah, Jo, sorong. Udah, udah, sada. Mangido ma hami raja nami, asa boi pamasuk angka gelleng nami taringot pinobus ni tondimuna on tu podopodoman na ate. Songon i ma sahat ni hata raja ni hulahula. Iya. Duluan na mauliate ma hami tu Tuhan i. Di parputuputusan bere ni John Alan Kartini. Keluarga besar na ro sian masing-masing, siap do na bilang sitar. I ma bere ni John. Itu ukuran besar dari John. Mauliate ma tu Ambrose Kristus kami tanami. Jadi on pe, di hamu boru nami. Mauliate ma di hamu. Kami di, tu do, sebelum di hari kamu. Molo tung songon on pe hita, na rap marnasib do hita, songon i ma ora nasib ni on. Adong nasib. Molo marnasib, baru ma dapatanna. On ma nidokna, mama dohot bahasa na jolo. Songon i ma ora. Molo marpangidoan hita tu Tuhan i, ingkon sada ma nian bagak, unang pola songon on. Alai bukan kehendak manusia, kehendak Allah yang jadi. Sude i Tuhan do. Ndang tardok jolma i marpangidoan ingkon mate songon on, mate boha. Alana dia horas tinggal pentehon do. Songon dia pangakuon ni Tuhan i, songon i ma tapake, songon i ma tapake. Mangido izin, mangido izin. Aduh, Pak. Kamu di situ, hami. Inna rampu. Ada kebetulan, ro do anakkon. Dok itu atas. Hami pe las rohanami, sarupa do hita. Hami dok tadi na kutuani unang songon on pangudina, apa boleh buat ma. Jadi on, pas ma, sama suruh. Tu pertolonganna, tu jomjomna terakhir on. Sudah waktu, asi ma roha ni Tuhan, sesuai pertolonganna, sai, padahal keadaan antu bermati on, sai kata dua mau burju, patu, apalagi maragama orang tua, jadi norakku, hami udah setuju be. Bakamu ma, bakamu ma. Sirian on, na i toru na i, berikut akan usaha, berikut garis sebagai. Pala-pala, Pak. Iya. Menarik, patar-patar naon. Oke. Dua. Iya. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Angkat kamu aja nih. Ya. Tapi ini sudah sampai no. Buka bak nai, buka bak nai. Nai, pati, pati. Tuh no. Ulos i nangkin kaluar do, na siap hula-hula do, na ulos i do. Mauliate ma ale Tuhan di saluhut panarihonmu di hami ganup di angka na tinompaM on. Na tama situtu do hami pasahathon puji-pujian tu adopanMu di bagasan tiur ni ari on. Di na marlompit tangan hami Tuhan tu adopanMu, mamuji pasangap goarMu na sun badia i. Ditatap Ho do na sian humaliangMi ale Tuhan, di saluhut hami angka na tinompaM on, di na marpungu na marliat na lolo, di na ro hami sian ganup luat na bebe, i ma marhitehon naung dialapMu sada ama na hinaholongan sian tonga ni bagas nami on. Antong marpos ni roha do hami tu adopanMu ale Amang na basa. Di saluhut i angka keluarga, anak dohot boru na tininggalhon ni amanami na huhaholongi on, lehononMu apul-apul na sumurung sian Ho i. Sai tongtong ramoti nasida di ganup langkana. Padao angka ragam ni angka parungkilon, tarlobi tahi-tahi ni parjahat nang angka sibolis na mangula i, na manggugai angka roha nang pingkirannami. Antong Tuhan, lehon ma di hami saluhutna roha dame dohot bisuk na sian Ho i. Asa di na mamungka ulaonnami on ale Tuhan, sahat tu na pataruhon ama na huhaholongi on, i ma tu inganan naung pinaradena di Ho. Antong lehon ma roha dame bisuk na sian Ho i. Sian nomor 279 ayat 1 tamba 3. Pasahat ma sudena na hinolsohonmi. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Lan pe ditahi jolma, rohana do na saut. Lan pe ditahi jolma, rohana do na saut. Diboto Debatanta parasi roha i. Diboto Debatanta parasi roha i. Na denggan nang na roa di hita sasude. Na denggan nang na roa di hita sasude. Na denggan dipatongon tu hita sai tongtong. Na denggan dipatongon tu mangulahon manjaga hita on. Ale Tuhan na marhabangso di surgo, di sadari on Tuhan, marlas ni roha do hami ala dipasahat panguria ni huria do tu berenami on acara laho pamasukon tu jabu-jabu ni ibana na so nipungka ni tanganna. Las rohanami Tuhan, ala acara on boi mardalan dohot denggan. Hami martangiang tu jolom Tuhan, asa anggiat ma sude angka pasu-pasum boi lehononmu tu angka pahompunami, sude angka keturunan ni berenami on. Suang songon i nang borunami na laho pamulumulu angka pahompunami on di na naeng ro, ala na tinggalhon ni berenami on. Ale di surgo, tong do hami marhulahula mandok mauliate tu Ho, ninna di hamu. Ala ni asi ni rohami, ro hatam mangapuli bona hasuhuton di apala partingkian on. Tarlumobi ma Tuhan, ina dohot pinompar ni damang on, tu Ho ma hupasahat hami. Sai sungguli ma roha nang pingkiran ni nasida Tuhan, asa tong marhaposan tu Ho. Asa tong Tuhan, ialualuhon nasida arsak dohot las ni roha ni nasida. Amen. Amen. Mari kita. Ale Amanami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata, parsaoran ni Tondi Porbadia i ma mandongani hita saluhutna. Amin. Songon i ma acara mompo di apala ari on. Hamu jo, Inang. Jadi adong sian huria HKBP Singkal. Ala aktif dope amang on di haparhaladoonna, huganti hami ma songon pensiunna. Masalah godangna, Inang, unang manarita hami. I ma na boi tarlean hurianta sebagai ganti pensiun ni damang on di apala partingkian on. Laos dison ma sosial sian hami donganna parhalado. Suang songon i ma nang sosial sian huria HKBP Singkal. Jadi adong tolu on, Inang. Sian huria, sian pensiunna, sian donganna parhalado, sian sosial sian hurianta. Jalo hamu ma on, Inang, hata ni natua do na mandok. Nian ndang las rohanami pasahathon on di apala partingkian on. Mansai dok do rohanami, alai ala nunga songon i pangatur ni Tuhan. Jalo ma on, Inang, jala sai anggiat ma adong songon nidokkon ni situatua. Sibata ma sibandua, sipucuk siguru. Na sada gabe dua ma on, na tolu ma on gabe tolu on. Sai anggiat ma tongkion tu bulan, asingon tu sirang pangkeonmu, manuhor sabotol Aqua, las ma roham. Tolu. Jadi, naeng godang. Hupasahat hami ma tu hamuna rajanami. taringot na mambaen adat tu hamuna hulahula nami di mana di tingki on taringot tu na pinopus ni tondimuna on. Jala alani ma raja nami, sahali nai hudok hami asa anggiat nian sai unang be ro be na sisongon on tu angka ari-ari na ro, sijempet umur. Sai naeng ma nian siganjang umur raja nami. Joujomu raja ni pamoruon nami. Di hita pe hulahula nang tulang Nainggolan, ala naung mangarade do raja ni pamoruonta. Masuk ma hita tu tonga ni bagas, jumolo ma hita dison. Di joujomu, hombar ma i tutu di panjouon ni Tuhan di bere nami on. Di partingkian on nunga rade hami dison hulahulamu manang tulang Nainggolan. Alani i amangboru, na manungkun ma hami tu hamu. Adat dia ma na naeng sipasuton nami apala di partingkian on? Raja nami, nunga hudok nangkin nian pasal manang na gabe ulos parsirangan pe tu beremuna on ala sijempet umur damang on. Songon i ma raja nami di na marsomba hami tu hamu. Mauliate. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma di amanta pardenggan basa na tongtong dope mangalehon hahipason di hita saluhutna sahat tu ombas on. Boru, ito, nang di hamu angka pahompu nami, saluhutna ma hamu angka na mardongan tubu. Dison tutu ro do hami tulangmu, nantulangmu dohot ompungmu. I ma na umtangkas na masa dipamasa Tuhan tu hita apala di tingki on, na taadop-adopi bangke ni bere nami on apala di tingki on. Diampehon. Ala dison do mangga ro sian tangkas ma atau ma so dia tulang. Borungku, tu ho borungku, dohot sude hamu pe pahompuku, suang songon i angka pinompar ni itongku. Ro hami tuson, songon na didokkon ni amanku nangkaning, laho pasahathon ulos parpudi, ulos parsirangan, ulos na laho boanon ni bere nami on. Martangiang do hami tu Tuhan, asa lam dipasupasu Tuhan hamu. Suang songon i amangborungku boi pabulubulu angka pahompu nami dison. Jala gogo gomos martangiang tu Tuhan i, asa lam dipasupasu Tuhan i sude angka parkarejoanmu borungku. Adong do hata ni Tuhan mandokkon, molo ditinggalhon ama inanta dohot anakna, gabe Tuhan i do donganna. Jadi pasahat tangiangmu tu Tuhan i. Gogo martangiang. Tingki mangolu berengkon, mungkin ndang pola gomos ho martangiang. Alai molo dung laho ibana, tamba gomos ma ho martangiang, asa lam dipasupasu Tuhan i ho di bagasan ngolum. Godang do angka contoh-contoh di Alkitab, angka na ditinggalhon ni amanta, alai molo gomos martangiang tu Tuhan i, boi pabulubulu angka anakna, pahompuna, suang songon i angka pinomparna. Ulos saput on, sai saput ma tutu angka angka na uli di tongatongamuna di loloan ni ari on. Songon i ma sipasahat hatanami tu ho borungku, suang songon i tu angka pahompunami, ndang songon i nang angka dongan tubu ni na marhahamaranggi ni berenami on. Aja tong. Halo tong. Protokol hamu tong. Protokol hamu, protokol. Bere, ni on ma ulosmu, ulos parpudi sian tulangmu. Borhat ma ho tu surgo hasonangan i. Sonang ma ho disi, lae, bere. Horas. Jadi songon i ma di hamu amangborunami, nunga hupasahat hami be ulos parpudi tu berenami on. Hupasahat hami ma tu hamu. Ida parsomba hami di jari-jari songtubu, parsomba jari songtubu tu hamuna rajanami. Nunga di siala na marsitaonon kan. Tarlumobi ma bona hasuhuton di apala partingkian. Songon hatangku nangkiningan, sai anggiat ma manamot na uli angka na denggan i songon nidokmuna i tulang. Sai unang be ro be sisongon on sijerpet umur tu angka na ari. Asa anggiat marhite i nian di hamuna tulang. Marhite-hite tangiangmu nang tangiangna, tangiangta saluhut. Ro angka sinangsi ni roha di borumuna nang pinomparmu. Sesuai dohot naung hubereng hami, husomba hami hamu rajanami. Jaloonnami do i rajanami alai jolo dipasahat sihombing ma ulos tujung tu na inang. Sabulan ma, sabulan ma tulang sihombing. Jadi di hita saluhutna sian rombongan ni marga Sihombing, ndang adong gora-gora tu hita. Asa tu jabu ma hita, Amang. Asa tabaen angka na pinangino ni angka marga. Buat hamu jo hubungan ni bagas. Batang ni damang. Jadi, iya. Oke. Raja Hasuhuton, marga Limbong. Hami, nunga ro hami sian simatua ni helangku on, marga Sihombing. Sai dison hami amang, sesuai dohot panjuhonmuna. Na manungkun ma hami amang. Adat dia ma na sipasahaton nami tu hamuna marga Limbong. Asa boi dipatupa hami, songon i ma jolo songon sungkun-sungkun nami tu hamu marga Limbong. Mauliate ma di hamuna raja nami, sungkun-sungkunmuna i sungkun-sungkun na uli na denggan. Partingkian on hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna, pasahat hamuna ma amang raja nami. Ulos tujuh. Songon i ma raja nami mardongan mauliate. Ia do nami sian marga Sihombing. Ingkon songon on ma hape patupaon nami hela. Patompuhu. Songon dia pe hela. Tongtong ma manggomgom saluhutna angka sahalam di angka pahompungku dohot angka dinadingmon. Nang di ho borungku, landung tahi jolma, Debata do tongtong na pasauthon. Nunga tabaen usaha. Ndang na adong lias ni rohanta. Holan songon dia dihilala helangku, torhaton do i buatmu tu rumah sakit. Jala torhaton do i buat hami tu rumah sakit do. Hubereng hami tutu disi. Songon dia pangkobasion di na laho borhat helangkon na laho tu rumah sakit, boanonna muse tu Medan. Alai i ma hurang tingkina, ndang dilojai. Ndang pola idalan au naek tren. Loja annon ho inna rohana. Alani i do boru, tongtong mandok mauliate dope hita di Tuhan i, nang pe songon i na masa tu hita. Alani i tongtong gomos ho martangiang. Pangidoan nami boru da, martangiang ho. Jaga kesehatanmu. Ia on angka pahompungku on dope godang nai dope na gabe tanggung jawab. On na mananagon sipadigul-digulonmu. Dos roham sude tu angka anggim, tu angka edam. Boru, ho do haduan na mamboto songon dia. Anggo hela on nunga patulus ma roham, tapaborhat ma di negara. Unang pola be sai ganjang be pingkiri ho, unang pola ipingkiri ho angka na asing. Au songon on, songon on, au songon on, songon on. Ndang adong sisungkunon disi. Alai papos roham. Martangiang ho tu Tuhan i da, boru da. Pos roham. Jadi, olo tung ro be hami nuaeng mangalean ulos tujung tu ho di bagasan sadari on. Anggo di pangidoanku nian, tong hamu do paborhathon au. Ingkon songon on ma hape na tingkina. Manang dia angka hata na uli tu helangkon, dioloi do. Jala bagak do, mulai pada dari mana. Lihat do aturan. Hape ingkon songon on ma. Ingkon tong nasida jolo borhat. Jala Tuhan i. Ndang nasida paborhathon au. Manang hami. Jala di. Juga sampai ale boru. Paborhathon ma hami. Bahwa non, 88, non, hela ni ho. Sanggian ma, terus ujungi, di barungku, gabe na uli, gabe di bagasan hatiuran, mangaradoti angka pahompu ni ho, sudena. Sai tong ma martangiang hamu tu Tuhan i. Sai dirungo-rungoi hamuna dohot diparbisuhi. Hanya Tuhan. Daburku. Mauliate raja. Alai, pojok ni rohangku. Ndang tarbaen na taridi do sahat au. Huboto do parselingkuhon songon on. Anggo pameringan dia. Jangan. Tunggu di rohangku pernah lagi lainku. Ganjang do angka na hati. Duleni palaingku. Di jolo ni laengku on ahu. Mudia pe ahu iboan do. Inna ma muna pe. Inna mandalani. Tongtong do iboan laengku on ahu. Tangki ahu ibaen on hansit rohangku. Mungkin ahu sering diobati singkong ni laengku. Sampe songon i laengku, selamat jalan ma di ho. Boan ma sude angka lungun ni rohanami i. Mangkorasi ma salam, manatap sian na dao ma ho lae. Salam i tu angka ibeberekkon nang angka berengku. Tarlumobi ma di ibotongkon. Asa anggiat tung gomos roha ni imana. Gomos tondi ni imana laengku. Laho mamparmuda angka berengku. Hona ma na gabe ama, jala hona ma gabe ina. Tu Tuhan i pasahat, i do da. Pagomos partangiangan i, laengku. Songon i ma hata. Gabe jurang tiga-tiga. Gabe jurang isi uboto gabe. Nang jolo amu. Sera bangun. Mangape. Utompas do tongku. Utompas do tongku dan do bani. Olo non nama, olo non. Wah, menurut kada rekon. Terima kada rekon. Ito. Sampe si gocang pikir itongku. Berengkon ma parrohahon. Hurang na aha dope. Atik molo songon berengku siangkangan ma be marhasohotan. Manang di rumah na martukar pikiran ito. Non na opat nai on itongku. Siperjuangkononmu dope ito da. Pola paingot tu ito da. Pola ni dope sangkut ito. Unang gabe asing pikiran ni ito di pudian ni laengkon. Pikiri ito ma, on angka ibebere nami on. Gelleng-gelleng dope ito. Jadi hami lagi ho boru, hasian. Pasahathon dos tutu, ala nga songon on na singku bagianmu. Jadi tung songon dia pe on. Borungku. Songon hata ni natuatua on, songon nami, dos tutu on, marjukon na uli, marjukon na denggan, borungku. Sae-sae ma i angka dalu, sae ma. Jadi pos roha nami. Da, boru da, pos nami on, ro ma angka na uli. Nami, Baen musik na. Nah. Nga be, nga, lemba lea. Nga be, ndang siuk, nga be, nga be. Oke. Nah, terus sama saya jalan nak kali bunyi. Lemba lea. Apa hukumi? Pohon. Pohon, angka pohon, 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 pohon. Pohon, angka pohon, pohon. Pohon, sude pohon. Pohon, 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 pohon. Mauliate ma di hamuna raja nami, di somba nami dohot di hamuna siborngin. Mauliate ma ala na pasahat hamuna ulos tutu ni borumuna manang na inang na marboru. Alani i ma amang raja nami, na marsomba hami di jari-jari 10 pa-11 simanjujung. Pasahat hamuna ma raja nami tutup batang. Dia ma pe warna raja nami. Ujang naon ma amang. Kita. Siap kami pangoli ambu. Songon ulos tutup batang. On ma na pinungka ni ompunta, sebagai jaka parpudi. Pasahat hami ma i tu ho na nunga borhat ho tumombo tu hamu. Sai anggiat ma tutu manutupi angka na uli, manutupi na denggan di angka tininggalhonmu. Sai horas ma saluhutna angka pinomparmon, angka tininggalhonmu. Di na sahalam ro manangiangkon. Tong boi mardalan denggan do. Boi sehat saluhutna di angka pinomparmon. On ma ulos tutup batang na pasahat hami sian hami na parsiombi. Pasahat hita. Terbalik. Terbalik, terbalik. Ya, terbalik. Tarik, tarik. Ya. Dak pola ra itu, dak pola ya. Bilo-bilo na mandundung ma inna tu bilo-bilo na jagar. Sai sae ma di hamu angka na luhut tu joloan ni ari on, sai ro ma angka na jagar. Sahat solu sahat tu bontean di Tigaras, ma pasahat hami ulos tujuh dohot ulos tutup batang di helangkon di bagasan tingki on. Sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean dohot dalan hita sude horas-horas. Mauliate. Songon i ma hata sian hami marga Sihombing, mauliate. Di angka pasu-pasumuna i, apul-apulmuna i tu hami, tarlumobi ma di bona hasuhuton di bona partingkian. Asa hulanjuthon hami jo acara nami raja nami, i ma di naung pahorashon, naung mangula ma jolo hamu raja nami satongkin, asa dijou hami pe hamu di. Songon i parjolo. Mangula ma jolo. Di hamuna pangulahon nami. Hamu aek sitio-tio, na tes tua hula-hula. Kasih sama siapa? Kasih ke adik. Si, kasih, kasih. Minta waktu itu. Oh, habis, habis. Selamat jalan, Mas. Selamat jalan, Bapak, selamat jalan. Ya. Berikutnya. Saya mewakili, berarti nando.